Hai bayap song norok ni bagai hai no hai kaisa koktoma kaham abong kha mosamung bodol siari dance group nei norok nugui mankha hingke o group ni bising tei norok mosamung naithok rwchapmung naithok kaham norok khnawi mannai aboni bagai norok o group no nangui tongkha hingke dakti no nahardi tei contact khlaidi o group o tongo kwbangma no chini rwchap kwrwng tei mosa kwrwng takhok tei bukhuk song norok borok ni rwchapmung tei mosamung ni bising tei kaham nai eba naithok khlai norok nugui mannai aboni bagai norok kwrwngdi tei borok ni contact number wngkha 6009800417 tei kaisa number wngkha 87875590 hingke borok ni banner o je number tongmani abo wngya tabuk ketal o number norok contact khlaidi haino hai taisa sapinai 6009800417 tei kaisa number wngkha 87875590 hingke norok dakti khlaino o group bai kwrwngui mano kebo rwchapmung tei mosamungni bodol nangui tongkha ke norok no jotono no hambai।